Jewe nitwa Olivier nkaba basanzwe ndongo ishirahamwe bita Water for Development. Ibimubona ngaha ni Chlore ikoreshwa mu gusukura amazi canke désinfection d'eau, amazi yo kunywa. Hanyuma tukaba dukorera mu ntara ya Cibitoke aho dusanzwe dukorana n'ikigo kijeje kwiragiza amazi bita Agence Burundaise de développement de l'assainissement rural. Twebwe abo twitura na hanini abafise abagomba kwapiya muri communauté mu gutanga amazi meza bakabakeneye Chlore, par exemple les organisations ama ONG bakeneye Chlore bahora bayikora hanze désormais ubirahari turayikora kugira ngo dushobe gukorana. Si byo nyene dukora uretse gukora Chlore turatanga na service de désinfection, tukagenda kuri terre tukagira désinfection hama tukagira na suivi de la qualité de l'eau. Yego. I produit tuyikora ngaha mu Burundi, hanyuma turafise ubuhinga bukwiye bwo kubikora, turafise abashimiste, hanyuma kandi ikigo kijejwe kwiragiza amazi cyaratugendeye baragira expertise, bararaba ikoroye barayipima, barabona yuko koko ikwije la qualité kandi iri efficace mu kudesinfecta amazi. Twebwe aho dukorera ni mu ntara ya Cibitoke, abakeneye ko dushobora gukorana mu bijanye no kugira désinfection y'amazi yo kunywa canke n'ibitaro anashaka amavuriro bakeneye kugira désinfection y'amastructure sanitaire, turabashaka dusanga mu ntara ya Cibitoke cyangwa bakatwakora ku nimero 65 172 172.